Kedamtang ningkan ko-an pen lone Langmili Bidya Sing Tokbi arong arat atum hidi sai chotiki bom pensi hem rit chepangreng-ilo. Bonta non koila mafia atum abang hidi lang kepon adong ke-or pichek ajok hidi sai chotiki longledetlo. Lasi prapjin pen koila mafia atum dong ke-or pithip apot nangchephurpi nangji pusi kehang pado. Lasonsi Langmili Bidya Sing Tokbi arong arat atum pen kedamtang ningkan ahut hidi sai chotiki bom pensi hem rit chepangreng ponbomlo. Lapen irrigation pen lang tengteng pisi lang adong along pen lang long ponbomlo. Bonta non koila mafia atum abang hidi lang kepon adong ke-or pichek ajok hidi sai chotiki longledetlo. Lasi prapjin pen koila mafia atum dong ke-or thip apot nangchephurpi nangji pusi kehang pado. Main a-culvert dak ta henodaklo, la koila abang so supply atum nangphangho pilap ajoine chepunai noi puta ilitum chepu haihe. Bang bonai ta bonai ne pusi dambom vangbomlo. Lasi neli ahin pen choningri abang ke hoklo tema mo talo sangho ningje atengsi ani om ke chonangkokji. MP sir ta bang khuli non. Pini noi pusi bang kenamdun alongle lata kona lakh a lakh ne bang kevar. Sitame neli klempi dekthelo, pangram chailo non, nanglitum media atum ta theklong pronglo. Lasi irrigation alang ke ave pu alam kali. Amen canal amokha ta irrigation a-department aphan choningrilo je alanglitum ta duty nangcheklemkle pin, canal ta pangram chai aphrang EM sir kedo, EM sir irrigation a-department keklem ahut ason kalidet, atum ta theklong pronglo media atum ta. Canal an engram lap dak laplo. Alangtum ihut ta vangve. Dak mafia atum koson tong keklem mane, koila mafia atum koson keklem mane chinine pin alanglitum ta. Non culvert koson bhari bhari border pakthut thip thip koson itum rong so thai pola. Nang JCB pensi pakloji. Dak dak culvert ta main culvert EM sir alongle alongsi non ta tengthiplo, avedetlo culvert si non nanglitum media sir atum ta chinilo. Lasi neli choningri parlo, je koila keklem atum ta lapu kali, alangtum det le kereng kali. Rat, Langmili arat, Disobai arat, dak ahidi kapuri an kom se kom 18 ghor bak do. Area si. Laso alang pensi pudamsi ho Langmili ho. Penan ta leji ho chomnat atum ke lason lo rat pen hedi non nelitum Langmili arat ta jepar jepar jupo nelitum nang chepeng chepengpo lapu kali kumarli pusi thanpo rong asar along ta dak sorkari gaonbura ta do aja ta do. Neli ong apoklo, neli hopo apoklo sorkari gaonbura ta Bidya Sing Tokbi pu. Alangliphan ta non ako ke thanam delang he. Tame ako ateng, ako amang. Tame la bang farm asor ta bang boundary wall nangchikuri chanlo, laso ta drain nangpekanglo, road ta dolo, culvert ta dolo, sitame culvert heno lap ajoine je lang kevang dekthelo. Bang lima. Anle ave putang di koson kheti choklempo. Laso alam. Koila mafia atum lang adong nangke-or pilap apot nangchephurpi serak nangji. Kali pulote Langmili Bidya Sing Tokbi arong arat thurpak pen nangchesongji puta rong atum pen ningjepon. Lasi non nelitum Langmili Bidya Sing Tokbi arong arat hidi sai chotiki longledet akesung along Singhason constituency EM mate MP Amarsing Tisso nangrapdunvek tha puta rong arat atum pen kachiningri padopon. Atum aphan ta chiningridunlo, pen irrigation department aphan ta chiningridunlo, pen MP sir aphan thot sitame chiningri padikrimlo, pen ilitum kachinghon nai sitame ako ke secretary bai dolo, Nirmala Phangchopi aphan ta chiningri padikrimlo, ya ako ateng ako amang. Kini pu langso keteng pen nelitum aphan ta kheti nangpachoklem lang hubidha nangpi asonte department asor aphan ta chiningri parlo, dong tong sikot pen apor ta bide lo apot chili ta var-etlo. Anke non pini 5 June, July anlo. Lasi nelitum aru le der sitame August, 15 August aphrang ke enai. Lasi department asor aphan lo, pen MP sir lo, pen pu baideo aphan chiningri parpiklo lasi, tongsekot pen la koila kepon kevan atum aphan culvert sitame ke-or thip a-culvert abang peselam pephrapji aphan chiningri parpiklo. Lasi alang anordong ke laheno ma? Alang anordong ke laheno. Non dak third culvert lo. Non koila field adung si dolo. Non nelitum ta dorap lo. An bang gabe lo. Koila ini la mini culvert keteng thip ajoine si koila ta kepon bang hubidha lo sitame nelitum kheti choklem bang hubidha beda lo. Lasi. Te nanglitum abang la non abang ke koila mafia atum abang si la culvert abang nangchephurpi serak nangpo pusi nangtum abang. Oh, lason lo, nelitum abang ke, oh, nelitum abang rat atum abang ke chiningri parlo je cherbo sai ta nangne, tame alangtum hubidha ta hubidha lo, nelitum hubidha ta nangpinot, barikha ke nelitum hubidha lo. Aring kreng hon abang ke alangtum hubidha lo. Culvert an lo. Culvert alangtum ta kepon ya ponlo. Tame non kheti apor lo mati sir, tum de. Lasi kheti apor abang te nelitum ta chotiki hon nangkok. Lasi Pu department asor pen ta choningrilo, pu koila mafia atum aphan ta choningrilo. Lasi charvosai ke lo, itum Karbi si charvosai choji. O nangchodai ke bangji. Lasi ali ta ave, lasi itum ta hubidha nangpinon. Dak hectare hidi si do. Lasi culvert abang ekdom immediately. Konote chebonai ra kai ateng kai mang lang pali krong no. Ante choningri palo sorkar aphan ta. Mante pu koila mafia atum aphan ta. News report, Harsing Ronghang, KATV News.